No, esta camisa no sabes la ruta que tiene. Bueno, saliendo de ruta 8:20. Tenemos nafta, tenemos aire. Vamos a ver qué más hay. Ya se cayó el bolso, se cayó, mirá. Por pelota. Vamos a ver si podemos seguir. Si no, no seguimos. Balneario Nandabusay, mirá vos dónde me estoy metiendo. Mucho cuidado. Casi 2 kilómetros de ahí. Ah, qué lindo que está. Acá no hay nadie de nadie. ¿Hay una acá? Claro que no. He marcado el lugar para... Camping 3, para cajas verdes que abajo tiene 4 tomas sí, para enchufar un alargue o algo. Camping O 3, lo que vos perfecto. quieras. Yo igual mañana al mediodía creo que ya... Sí, o te esperas que hasta más horas. me- No abrimos sábado y domingo nomás, como no anda nadie. Bueno, Oscar, nos vemos después entonces. Muchas gracias. No, de nada.
Por acá me gusta. No sé qué, la verdad, no sé qué es. A la puta que te parió. ¿Qué tiene esto? Siete y 20 de la mañana. A ver cómo estamos.